Jotono khulumkha ani channel o, hwnkhe tomungno norok ani channel no tak phano subscribe khlaiya kho hwnkhe subscribe khlai rwdi. Ang kwtal kwtal job advertisement tei online information related video swnamo. Hwnkhe phaidi tini kaisa kwtal notification nailainai. Hwnkhe notification nailaino, o notification o tamo rijak kha. Omo khe official notification, omo Government of Tripura, Directorate of Health Service, Agartala West Tripura ni bwkhaktwi rijak kha. O notification rijak kha 5 tarikh o. Hwnkhe omo walk-in interview twlangjaknai. O jaga o kwbangma post tongo. Hwnkhe o twlangjaknai obo contract basis se wngnai 11 month ni bagwi. Psychiatric hospital nursing o wngnai o interview wngnai. Hwnkhe interview najaknai 15 tarikh September 2022 o salsa. Hwnkhe tei salsa hwnkhe 16 tarikh September 2022 o. Obo jaga hwnkhe Modern Psychiatric Hospital Nursing oro 10 ta ni simi 2 ta PM jora hwnkhe registration time obo rijak kha. Hwnkhe je je candidate interested tongnai joto documents twlangwi application form norok manwi video ni last o nai tongdi norok. Hwnkhe form twlangwi norok noni joto documents twlangma thangnai. O jaga o tongo name of the post tongo tei monthly salary rijak tongo, qualification bo rijak tongo. Oro wngkha hwnkhe chini borok rokni bagwi kainwi post tongo, nursing personnel tongo. Oro khoroknwi chini borok twlangjaknai, 20,000 per month khlai rwjaknai. O jaga o qualification hwnkhe ANM, hai khe ba GNM, hai khe BSc nursing khlaijak tongkhai apply khlai manai. Age limit hwnkhe 40 years jora twi sajak kha, hai phano relaxable rwjaknai chini borok rokno 5 years. Hwnkhe tei joto details norok kaham khe saimana bagwi borokni official website no thangwi visit khlai di. Ang ani description o bo ang official website no ri rwano, norok thangwi visit khlai naimano boni official website no. Hwnkhe o jaga o application format tongo. O application format no norok form fill up khlaiwi norokni je nangkukmani documents, education qualification rok rwbaiwi 15 tei 16 September 2022 o norok norokni interview najaknai. Hwnkhe o jaga o naidi name of the post tei candidate ni bumung rok, father's name tei nationality, oro PRTC, Aadhaar card hai khe voter ID norok attach ma khainai tei permanent pin code rok nai naidi norok, contact number, date of birth rok tei education qualification hwnkhe o jaga o name of the examination hwnkhe norok class 10 ni simi class 10, class 12 tei je je norok graduate khlaimani ANM hai khe ba GNM omo hai khe serial khe rwi thangdi norok. Hwnkhe o jaga o experience tongkha hwnkhe experience rwdi, logi o norok experience ni document bo ma rinai. Hwnkhe signature of the candidate tongo tei date place rwui norok thangdi, walk-in interview rwdi. Tomungno norokni qualification bai milwi tongkha hwnkhe norok apply khlaina muchungkhai apply khlaina di, obo 15 tei 16 wngnai interview. Hwnkhe norok tabuk phano ani channel no subscribe khlaiya kho hwnkhe subscribe khlai rwdi. Ang omo haino kwtal kwtal job advertisement tei online information related video swnamo. Hwnkhe o PDF no description o manano, thangwi download khlai nadi. Hwnkhe tini ni bagwi amswk nung situng, jotono no hambai.